Kanam mite, tuni nisim 13, June 2026 ni, jingkah pung 8 minute 40 chetna chun, Kangpokpi District, Lasan Vangkho komcha khat, Lanka a chun, Kuki tah chapa Samsao ho le Tangkhul NSCN-IM ho le ZUF-K ho chu phat sot tahpi in akikap uvin. Hiche thilsoh hi phat masa eiho Kuki tah chapa khat alou bolna a NSCN-IM ho le ZUF-K ho mama in ana tha uva, alung jong kivuidoh lou laiya, hiche thu hi tu jingkah hung soh kit chu ahin ahi. Isopiu thina natoh tah chapa Haoginlhou Vumjang hi tuni nilhah lang tah a chu Phaijang Martyr Cemetery a kivuilem bep ma ahin. Hitabang thilsoh hung um hi eiho lang hon, amahon ahung attack in isei uvin. Amaho lang hon Lanka kho KNFP hon ahung attack uve tin narrative asem uvin. Jingkah lang pung 8 le minute 40 kitoh chet in KNFP ho lamkainan Lanka kho chu ahung bulu uvin. Loi khat le uicha khat le buh khat ahal lhah uvin. Pathen phatsah hilou jeh in mihem khatcha akichan poi tin narrative abol uvin. Ahin amaho WhatsApp channel mama Ukhrul Today te chun NSCN-IM cadres ni Ringphami Kasar akum 25, Kamjong khomi khat le Khengsibo akum 30, Liangmai Tamei khomi teni chu athina thu adihtah chu amite het dingin ahin so uvin ahi. Tuni kikaptona a ukeng ne songkoh ho khat in video akap ma, ahung nau le achena ho chule walkie talkie set adalhahna ho vetthei in ahin tahdoh in, gah ve tadi hitiuve. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯕꯣꯔꯗꯔꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅꯦꯕ꯫ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯆꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯕꯨ ꯂꯧ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯥꯞꯄꯦ, ꯂꯧꯁꯥꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯗꯤ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ, ꯃꯣꯏꯅ ꯆꯪꯕꯁꯦ ꯑꯥ ꯐꯥꯎꯅꯦ꯫ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛ ꯈꯛꯇꯅꯦ ꯁꯤ꯫ ꯚꯣꯂꯟꯇꯤꯌꯔ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯄ ꯃꯤ ꯈꯛꯇꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤꯁꯦ꯫ ꯁꯤ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤꯅꯦ꯫ ꯁꯣꯝ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯁꯤ ꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯒ ꯁꯤ ꯂꯧ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯧꯁꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯕꯣꯝꯁꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯥꯗꯕꯅꯦ꯫ ꯕꯣꯝ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯄꯣꯛꯈꯥꯏꯌꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯕꯣꯝꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯤꯚꯤꯜꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯛꯇꯅꯦ꯫ ꯂꯧ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯦ꯫ ꯁꯤ ꯂꯧꯁꯥꯡꯁꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯝꯅꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯔ ꯂꯩ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯨꯛ ꯂꯥꯞꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯆꯪꯕꯅꯦ꯫ ꯈꯨꯟ ꯆꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯣꯏ ꯆꯪꯕꯅꯦ꯫ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯣꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟ ꯃꯤꯗꯤ ꯁꯣꯛ ꯄꯟꯗꯤ ꯅꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯅ ꯎꯔꯒ ꯀꯥꯞꯂ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯄꯟꯗꯕ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯣꯛꯇꯕ, ꯃꯔꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯍꯨꯏꯅꯦ, ꯏꯔꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯥꯞꯂꯝꯁꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯈꯨꯟꯗ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯐꯥꯎ ꯂꯣꯏꯅ, ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨ ꯑꯃꯅ ꯊꯧꯖꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯗ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯇꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ꯫ ꯈꯨꯟꯗꯤ, ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗꯤ ꯆꯤꯡꯁꯦ ꯕ꯭ꯂꯨ ꯀꯂꯔ ꯎꯕꯗ ꯑꯗꯨꯔꯣꯝꯗꯅꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ꯫ ꯁꯤ ꯈꯨꯟꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯕꯅꯦ꯫ ꯈꯨꯟ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ, ꯁꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯣꯝꯅꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯁꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯂꯧ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔ ꯂꯩꯌꯦ, ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯧ ꯐꯥꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯟꯅ ꯎꯔ ꯀꯥꯞꯇꯤ ꯀꯥꯞꯄꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯅ ꯊꯧꯖꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯐꯥꯎ ꯄꯟꯍꯧꯗꯦ꯫ Sidi. Smai khang sum tu kep kala kha ji set khati chuang dom. Ha si thoi se tajai sang be me, si tajai kang kang. Si. Ha si. Ha si. Ha si. Chukit le amaho group a konin mi khat vang akikap khan, thi mong mong ding ahi tin akikap khapa thisan ho chu akap lele jing kit in ahi. Hai tajai hi. Hi tajai hi. Sa. Sa kipa ba. Hai je ha, tajai piu ame. Anara. Kamsa bi me. Hai, hai, main road hai, hai, tajai hi, hi, hi. Tijai da hi je. Hai di. Hai di. Hai di. Pali ni hai. Hai ram hai se tijai di. Hai ram hai se hai. Chi main road si hai tijai. Liang ju kwang wang boi ta. Hai je. Ahin, hiche kikaptona hin, eiho lang, tahchapa Romeo in thina atoh in, ama thina thu hi, akijah dan toh abah le, athi ding mong mong a kipedoh dan ahin. Ama hin, mi ni ahilou le, mi thum beh that ding kating, kei jong thi tange tia hi, bunker lang chu adel jeng khum a, mi ni tahbeh chu akap lih a, ajam lhoh a, khat hon jong ama chu ahin kap uva. Hiche bunker agadel khumna muna chu thi den jeng dan ahi. Tulai nam gollhang ho lah a jong hitobanga hinkho phal mong mong a agalmi dou a, kap a ahinkho chan ding, thi ding, hena sasa a pang jeng hi film video ho tailou a um khalou ahitan. Atah a hitobang thil kija hi pachatna sangpen akipehna bana ama umchan hin mi jat ham khat chu nam ngailut dan, lungset ding dan musah in, suhmil theilou ding history khat chu nam a dinga asem chu ahitan ahi. Hiche ho thu jeh hin Stephen mina soi kikai Kuki National Front, KNF, Information and Publicity mina thuso ahin bol uvin, dihlou tah a kingohna ho le thudihlou a organization panlahna dana kingohna ho a ajaolou nau thu ahin seiuvin ahi. Amahon aseinauva chun, KNF ho hi civilians kithana hihen, Kuki le Naga kho kibuluna ho hihen, faction ho kah lah a kitomona ho hihen, thu kiboina ho jouse ahin, media houses ho, social media handlers ho le TV discussion a panelist hon organization ngohna anei nau, chule Loibol Khullen kho, Kultu kho le tunia thilsohna Langkha kho ahi a, chukit le Karam Vaiphei kho kihal jouva, Konsakhul kho kibuluna a Milong mi gup kiman ho, kithana ho chunga pan alah lou nau aseiuvin ahi. Thuchen helouva, journalist phabep, CSO leaders adeh a politicians phabep in, organization min dihlou tah a ngohna kibolna, thilsoh ho a ngohna kibolna hi umchan ngailou tah ahi. Media house ho hin thu propaganda ho aso masang uva, adih adihlou chu a ground a che uva, athu dih dan avetsui uva, report abol diu mopohna chu akilah ngai u ahi. Thudih le kichehtah a thu umdan hi Manipur thinglhang gam ho thu le la tanti neilouva boina um jingjing hi politicians themkhat le social workers phabep in Suspension of Operation, SoO ho noiya Kuki-Zo chate a dinga sotna patna kingah jing political settlement hi suboi ahi dinga tohgon ahi ti mudoh thei in aumin, ahin ipi chu hile atah nolsan thei ahilou dan chu May 2023 a Kuki ho le Meitei ho boi hung kipatna patna hi Kukite chenna jouse a hi Kuki volunteers ho kihin sem pan hung kipan u ahitan. Tuni geiyin hiche khonga volunteers ho hin Arambai Tenggol ho le phaicham thingnoi ho a kona hi akho aveng ahinkho u le athil le le ho amaho a kona ana venbit peh jing u ahin. Kuki village volunteers tampi in apu apa gam huhna le amite huhna dingin hangsang tah in ahinkho u ana toh uvin. Ahin tuni gei hin Meitei ho le Naga militants hon Kuki kho ho abulu uvin ahal jing nalai uve. Gam le go hung bulu ho a kona agam le amite venbitna, huhbitna aumna dinga chu Kuki village volunteers hon tha anei u ahi. Kichai ti umlouva KNF min bonlhoh lah a kisulut jing hi ima jeh hilouvin political langa muna ding khat jeh le Government of India toh political dialogue kinei jing hi akisuboi go tohgon ahi. Government of India toh SoO agreement signatory khat hina jalin KNF in Kuki-Zo chate a dinga sotna patna ana kingah jing political issue akidinpi jingin military power a hilouva political dialogue joh hiding atiuvin ahi. Tuni a Lanka Lasanlang thilsoh jeh chun Kangpokpi a CSO hon amasa a athusoh u Tahchapa Haoginlhouvum kivuidoh le Kangpokpi District a shutdown kibol lahdoh dinga ana phondoh u chu akihou phah uvin, tuni Lasanlang thilsoh jeh hin shutdown chejompi dingin akihou lhah uvin, achung chuna Kuki chate chenna ho, ahohse lai ho a security ho koi ahina dinga kingehna ho suhbulhit ahilou jeh in, phat tep louva indefinite blockade jong aphongdoh tauvin ahi. Tukah lah Ukeng ni ho Milong songkoh narco terrorist Tangkhul ho umchan hi aval behseh jeng tauvin, amaho mi gup kithana thu le eiho Kuki Tahchapa Tapho ho mi 14 kilhadohna thu ahin asosang lheh jeng uvin, local ho le state media ho seh hitalouvin, national media ho a jong eiho mi 14 kilhadohna thu a pha akisa mama jeng uvin, mi gup athi a akimuna thu a eiho hi vannoi mu dingin ajat jat in eiho sei uvin, tu dinmun a central government koma UNC in ultimatum apeh chu ahile, mithat ho matdoh ding hiding, Deputy Chief Minister Nemcha Kipgen atohna muna kona lahdoh ding, KNF ho SoO a kona lahdoh hiding. Hiche ho cheng hi asei thupi pen u chu ahin, hiche kisei ho government in asuhbulhit tokah a chu mithi mi gup ho alung u kila lou dingin asei uvin ahi. Manipur a UNC ho seh hilouvin, Nagaland a Zeliangrong Baudi hon jong Manipur thusoh jeh hin Nagaland government le centre koma nasatah in mithat ho gotna pe ahina dingin Kuki chate Nagaland a cheng kisan ho dan le mol atahkhum pan tauvin, Mumbai, Delhi, Manipur University student hon jong jan ni lang chu vannoi het dingin candle light vigil jong ana nei uvin ahi. Hichea isei nom pen u chu, Ukeng ni ho, Tangkhul ho hi 92-93 gal jou a pat a hi kicham dan a i umkhom vang uva hi, Esante toh 2023 gal inei jou uva pat a hi, amaho jong eiho dinmun dan, hat dan, minority community hi vang uva, Esanten adei bang tah a tha chimit ding eigon nau, suhmang ding eiti nau jong losam ahi dan ho hi amu le, hiche petna ikitoh dan u chu amu phat uva chu kicha uva, akho u atamjo a hi kigin theina dinga hi training kho gollhang ho abolsah uva, kum thum val lang hi kigingsa le kigongsa um chu ana hitauvin ahi. Nisim 11 June 2026 ni a Kamjong District Kultu kho kihalna a Tahchapa mi ni in thina ana tona ho thilsoh jong chu social media dung ho a atamjon SNA ho le IM hon abulu dan a akisei vang a chu, tukah lah training abolsah ho, akho gollhang khangthah ho chu itobang uvem ti vetna ahi, amasapen a dinga, a mission u masapen vetlhahna dinga abolsah dan u asei uvin. Ijeh inem itile, eiho, eimi ho kho chen dan hi, kho khat jong in 20, 30 bep kihi ji. Achung chuna Kultu kho jong chu border a um, SNA ho le IM ho dinga chu ahung hal u le nikhat na baitah a umna lang u kile thei kitna keng lama um chu ahi jeh a chu, hiche kho chu a target u ahin. Amaho hin thil khat abol ding teng u le plan anei uva, asem khom uva, ahan ateh MLA, CSOs ho lamkai cheng kihou lhah uva, agam le anam dinga road map asem jiu, achaina le a ground a chu VV ho le Samsao hon a plan ho execute abol jiu ahin. Hitia hi agam le anam a dinga strategy asem uva, khobulu dan ho jong pre-plan a chatlo ngen hijiu ahi. Eiho lang ho hi tuchan in defensive mode na a i um nalai uvin, Esan gal a kipat in hiche strategy hi i lha hih lai uvin, Pu Hejang Misao vin jong hiche thu hi ana ponan talk show discussion ho a ana ha sei lheh jengin, ahin koi thingnoi organization in la ajui chom pon, angai ngai chu hi jing nalai un. Tun Naga, Tangkhul, Ukeng ne Songkho Milong ho toh i kiboi nau gal in jong i chom i hi deh pouvin, Samsao VV gollhang duty che hon achunga patna nokhumna ding le kapna ding order ahung lou le keihon ipi kalo diu ham ati leu kichai kit. Achunga order pe ding ho la manchah choiya gamla a galkap thei hitalou. Koima oipoh thep um talou. building thupi tahtah noiya nomtah a um a, thu le la gal a hettho a, fancy tah a lifestyle kimang kilha nom talou, amipi cheng sun le jan a genthei thoh a neh kihol a, khosa hol a genthei cheh cheh, sum muna ding, sum lona ding la hah cheh cheh, nam sunga ahao jep hon la toh ding atamjo, kol le vai ho tohsah kit. Igamsung uva sum umcha sun, agam uva kipuh mang kit u. Niseh a thina manna jeh a bandh le blockade ho jong aumlou ti umtalou. Anchang thao niseh a kimanchahna ding thil le lo la aman kal cheh cheh jing. Agenthei ho genthei cheh cheh, ahao ho hao cheh cheh jing. Nam sunga thudih choi, lekhathem miching atamjo la, nam thu a koima kisalal nom talou, thudih thutah sei ho jong kisuthip thip kit. Sum choi jep chu asum muna, athen abuh thu umlou, lamkai kai kit, lekhathem achih athep thu umtalou, election la franchise nanga hitalou, namin akineppi lungthu la keh kit, SAUT isap sap u, ithi thina ho la dailha mong mong ta, namin kisonpi tah a ilhendoh lamkai ho la People's Representative hi mong mong talou. Achaina kei le phate igel a ingaito le, Pathen jepna jong hi ichan u hitam tia gel lou thei chu ahipon ahi. Hiche ho jeh hin kikhol pha u hitin, ipi hi isuhkhel u hitam? Ka lamkai ho hi kakilhen khel ham? Aloule kei kathep mo ham? Koi mi mo ham? Gam khangtou ho khu ipi dinga khangtou thei ham? Amaho jong khu eiho tobang khut ni, mit ni, keng ni nei, thakhat a Pathen semsa kisoh kei ahin. Ahin amaho khun a rights u akihet u, adinpi u, agam le amite a dinga, a insung, anu apa, ahing akom, amite a dinga nehgu chahgu, beihel le kitah tah a pan alah u, achate atute masang ding khankho cheh avet uva, hinkho ahin man teng ule, a insung, akhosunga, anamsung akhantou ding musa ahin ahi. Eiho jong kikhelna neigou hitin, negative mindset inei ho pailhah u hitin, lungkhat le thakhat a idinkhom theina diuvin, khat le khat kichamdel a iumkhom a chenkhom ding hi eiho kikah in bulphu masa leu hen, ihung kingailut kilungset phat ule, koi namin ikilungto ule eidou thei diu ham? 92-93 khanglai a pipe long kisem thu a bon Milong gal itin doh ule, tua thingnoi group jong 50 nai lam inei u ahitan. Thal la vannoi in ahoi a anei apha ngen ichoi u ahitan. Ipi dinga ilung neo neo nalai diu ham? Eiho kitoh poupou ute ti hi achaina a dinga isei u hisah utin. Tuni a dingin hichan hi hisah utin, hichan hin chai ta hitiuve.